Hey, jakro bukro. Ke phaje tinang norong bagi koktang kwtal tangsa tagi shnamui tu mani tango. Tini ni koktang kwtal no asang khana nai leyana. Ang tini koktang simani bumung ka thokai. Thokai sabono hin. Do. Koktang ni bumung ka thokai. Sing kebang ma borong no thokai hinlayo. Asala sabo thokai abono tinang kaisa koktang shnamui tagi seinya ka. Phaje ke khana nai leyana. Koktang ni bumung ka thokai. Thokai ha saka kebang ma tongo. Mokol ni baithang sung nubu nugo. Thoke jagmani, bandi jagmani, rina hini sai riak mani. Tuma pabilik, tuma sorkar. Thoke jagmani nukhabare bar. Tabuk waisaya, wani waithamya. Sukti potoro khaima seriya. Riya jatinkai tahani saba. Sunga thoke ma galaya diba. Bonono hino bini mung thokai. Kok bai simi bo sai tongu bolai. Rinai jatinkai risi di. Asuk jalakai tatoni sidi. Samungkai kaya, kokai hakaya. Mantai soktai no rikai ritiya. Thengrung thenlayo. Hapang selayo. Songmari payo, songmari layo. Thokai bo sawo, tatal bo sawo. Ahai kei mangno lairi toni wo. Bini bumung no hinamung thokai. Kokai hakaya kaya lukulai. Sabo kai sabo thokelai mano. Batai lai tongo abo simino. Selabo tongo beri bo tongo. Thokai jat hinai borong no nugo. Thoke lanyai khai ridi first class. Master sara joto BA pass. Ang si raja hinai phaisauka. Srapsa khaino kemai thangsauka. Abono hino binimung thokai. Bonono hino hati waikhlai. Baba goriya hinai phaisauka. Mutai bei mutai walai lek tongkha. Kotor seglayoi, thokai salayoi, video viral sengsar genanggoi. Tai masa tongo Pores Dev Guru, Uma Devi no bangkhari kharu. Borok jotono thokai khobjago. Sakai belai boktong ungjago. Je borok buino thoke wisanai, bonono hino binimung thokai. Kajak be kajak thokai salayo. Sikla sikli hinai khalayo. Sada khangsawo bolong mung sawo. Abo hai thokai tongo o hawo. Gari borinai sakiri rinai. Hinai sawibo tongo thoke nai. Thokai hinmani kisani koge. Kisi sapano buku koroya. Thoke sanai no hinamung thokai. Salbunum brum no sate fukakai. Hambai tinini thokanya koktang oro no pakya. Takro bukrok norok nanya ni ta pok di hambai ang norong bagate koktang khanatok kak maka ham tu bi phai chong nai chong di nasin tong di bye bye.